নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল, মোৰ এই চেনেলটোলৈ আপোনালোক স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি মই যিটো টপিক লৈ আপোনালোকলৈ আগবঢ়াইছোঁ, সেই টপিকটো আপোনাৰ হ'ল গভৰ্ণমেণ্ট ছেক্টৰত যিবোৰ এক্সাম পাতে, সেই এক্সামবোৰত আহিবলগীয়া সম্ভাৱ্য কুৱেশ্যনৰ এনচাৰবোৰ আপোনালোকক আগবঢ়াব চেষ্টা কৰিম। আশা কৰোঁ এইটো টপিক আপোনালোকে আদৰি ল'ব। আপোনালোকে ডেইলি ইয়াৰ ওপৰত ভিডিঅ' বনোৱা হ'ব, য'ত আপোনালোকলৈ কুৱেশ্যনৰ এনচাৰবোৰ আগবঢ়াম গভৰ্ণমেণ্ট ছেক্টৰ জবৰ। আৰু প্ৰত্যেক চানডে আপোনালোকে এটা ভিডিঅ' পাব, য'ত আপোনালোকলৈ আপোনালোকৰ ক্ষুদ্ৰ ব্যৱসায়বোৰ আপোনালোকে পাই যাব। ধন্যবাদ। বলক ভিডিঅ'টো ষ্টাৰ্ট কৰোঁ। ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো হ'ল, যিটো আপোনাৰ APDCL এক্সামত আহিছিলে, সেই কুৱেশ্যনটো হ'ল আপোনাৰ, তাৰ কাৰণে APDCL কুৱেশ্যন অহা কিছুমান সম্ভাৱ্য কুৱেশ্যনবিলাক, মানে পুৰণা কুৱেশ্যন এনচাৰবোৰ আপোনালোকক জনাব বিচাৰিছোঁ, যিবিলাক মানে APDCL নাহিলে বেলেগ বেলেগ এক্সামত আহিব হোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে। আজি মই যিটো টপিক লৈছোঁ সেইটো হ'ল কম্পিউটাৰ নলেজৰ ওপৰত। ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন, দ্য পাৰ্ট অফ এ কম্পিউটাৰ ডেট কোঅৰ্ডিনেট অল ইটছ ফাংচন ইজ কল্ড এ ৰম প্ৰগ্ৰেম, বি ছিষ্টেম বৰ্ড, চি এৰিথমেটিক লজিক ইউনিট, ডি কণ্ট্ৰল ইউনিট, ই নান। শুদ্ধটোতো আপুনি উলিয়াই ল'ব লাগে, যিটো হ'ল আপোনাৰ এনচাৰটো হ'ল ই। দুই নম্বৰতে, এ কম্পিউটাৰ কেন নট বুট ইফ ইট ডাজ নট হেভ দ্য কম্পিলাৰ, লোডাৰ, অপাৰেটিং ছিষ্টেম, এছেম্বল অৰ নন। দুই নম্বৰটো এনচাৰ হৈছে আপোনাৰ চি, অপাৰেটিং ছিষ্টেম। তিনি নম্বৰ, এনি ডাটা অৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন এণ্টাৰ্ড ইন টু দ্য মেমৰি অফ এ কম্পিউটাৰ আৰ কনচিডাৰ্ড ষ্ট'ৰেজ। এনচাৰবোৰ আপোনাৰ অবজেক্টবোৰ হ'ল ষ্ট'ৰেজ, আউটপুট, ইনপুট, ইনফৰ্মেশ্যন, নন অফ দিছ। শুদ্ধটোটো হৈছে আপোনাৰ চি। যিটো হ'ল ইনপুট। চাৰি নম্বৰতে, এ ৰাইট ক্লিক অন দ্য ডেস্কটপ ইটছেল্ফ উইল অপেন দ্য ডিছপ্লে প্ৰপাৰ্টিজ ডায়লগ বক্স, শ্ব এ কণ্টেক্সট চেনচিটিভ মেনু, অপেন দ্য কণ্ট্ৰল পেনেল, মিনিমাইজ অল অপেন এপ্লিকেশ্যন, আৰু ই হ'ল নন অফ দিছ। শুদ্ধটোতো হৈছে আপোনাৰ এ। পাঁচ নম্বৰ কুৱেশ্যনটো হ'ল, দ্য প্ৰচেছ অফ ষ্টাৰ্টিং অফ ৰিষ্টাৰ্টিং এ কম্পিউটাৰ ছিষ্টেম বাই লোডিং ইনষ্ট্ৰাকশ্যন ফ্ৰম এ ছেকেণ্ডেৰী ষ্ট'ৰেজ ডিভাইচ ইন টু দ্য কম্পিউটাৰ মেমৰি ইজ কল্ড ডুপিং, বুটিং, পেডিং, চিপিএছ এণ্ড নন অফ দিছ। শুদ্ধটোতো আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাই দিব। ঠিক আছে, কৈ দিওঁ বাৰু, নেক্সট কুৱেশ্যন পিছত মই আপোনাক কুৱেশ্যন এটা মানে কৈ দিম, সেইটো কুৱেশ্যনে এনচাৰটো আপুনি কমেণ্ট বক্সত দি দিব। পাঁচ নম্বৰৰ এনচাৰটো হ'ল আপোনাৰ বি, পুটিং। ছয় নম্বৰতে, ডেচ ইজ এ নন নন এজ আনঅথৰাইজ এক্সেছ ইন টু আদাৰ ছিষ্টেম, হেকিং, এনক্ৰাইপশ্যন, ডিক্ৰাইপশ্যন, ট্ৰাফিকিং এণ্ড নন অফ দিছ। ছয় নম্বৰটো শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে এ। সাত নম্বৰতে, ৱেন ক্ৰিয়েটিং এ কম্পিউটাৰ প্ৰগ্ৰাম দ্য ডেচ ডিজাইন দ্য ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ দ্য প্ৰগ্ৰাম। অপশ্যনকেইটা আছিল এন ইউজাৰ, ছিষ্টেম এনালিষ্ট, প্ৰগ্ৰামাৰ, অল অফ দ্য এবভ এণ্ড নন।
answer to hoise apunar 7 or b system analyst 8 number te which command divides the surface of the blank disk into sector and assign a unique address to each one VAR option kita je VAR var format fat CHK DSK and none of these 8 number answer ase b 9 number te when you turn on the computer the boot routine will perform the test apna option kita ase RAM test disk drive test memory test power on itself power on self test and none 9 number 2 is apnar b disk drive test which of 10 number which of the following peripheral devices display information to a user a monitor keyboard secondary storage device secondary storage media none of this 10 number uttor to is a monitor 11 number bandwidth refers to মানে bandwidth refers to কি হয় আপোনাৰ অপচন কিটা আছে a the cost of the cable requires to implement a WAN WAN the cost of the cable requires to implement a LAN the amount of information a peer to peer network can store d the amount of information a communication medium can transfer in a given amount of time our last option to হৈছে none of this ইয়াৰ 11 নম্বৰ কোৱেশ্চন আনসারটো আপোনালোক হল d the amount of information a communication medium can transfer in a given amount of time 12 নম্বৰ if the computer keeps rebooting itself it is likely that এৰ অপচন কিটা আছে it is affected with virus it does not have enough memory there is no prime printer there has been a sudden power rise e it needs a cd rom শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে আপোনাৰ a it is effective with virus if the computer keeps rebooting itself it's likely that it is effective with virus device that enters information and let communicate with the computer are called অপশন কিটা হৈছে আপোনাৰ software out device output devices hardware input devices e input output devices 10 number 10 number question to answer হৈছে input and output devices next question লগাম 15 number the computer connected to a LAN local area network can run faster go online share information and or share peripheral equipment the email or none of this 15 number to answer to hol c share information or share peripheral equipment 16 number which device cannot be shared in network option kita ase floppy keyboard computer printer hard disk 16 answer is a keyboard 17 number te a printer is a type of device for input word processing processing output none of this 17 hoise 17 number a printer is a type of device used for output 18 number the basic goal of a computer process is convert data into files tables information graphics none of this 18 number answer to is information the name of that user given a document is referred to as option kita is document name file name name given document identity
হেনন 19 নম্বৰ আনসারটো হৈছে দা নেম অফ নেম দ্যাট ইউজাৰ গিভেন গিভস টু এ ডকুমেন্ট রিফার্স টু ফাইল নেম Number the person who writes and tests computer program is called a program, computer scientist, software engineer, project developer. He none of this. Who dot dot say the person who writes and tests computer program is called a programmer. Equus number DNS is the abbreviation of domain name service, domain name system, direct network service. Direct network system and none of this. 21st number answer to hoise DNS is the abbreviation of domain name system. Test number eight. Which of the following is the most powerful types of computer? Super micro, superconductor, microcomputer, supercomputer, mega frame. Test number two is which of the following is the most powerful type of computer? Is supercomputer. So this number one, which of the following is not a type of computer facility? Decentralized, centralized. distributed none. 24 answer to say C D distributed. Position number computer network is a option kita hol a distributed data processing system. Multiple computer are linked together for the purpose of data communication and resource sharing. Both A and B are false, both A and B are true, any none of this. Position number answer to is D, both A and B are true. 26 short, which of the following will be used for a checking spelling? Dictionary disk, index disk, dictionary disk, directory disk, none of this, all of the above. 26th answer to is A, dictionary disk. 27th, internet banking is an example of electric fund transfer. EDP, electronic data processing. EBC, DIC. Next, AS, CII, and none of this. 27th dot to is A. Anonymous FTP is option bor hoise internet file transfer protocol, protocol that requires password. C, not access to the file. D, none, and E, all of the above. 28th number answer to is A, internet file transfer protocol. 29th 30 hole CPU perform read write operating at any point of time in ROM, PROM, EPROM, RAM, none of the above. This is dot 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 C, EPROM. BIOS is abbreviation for binary input and binary output, binary synchronized, binary digit, none of this and all of the above. 31 answer to is A, binary input and output. 32, most common channel used by network today is internet, telephone lines, satellite, mail system, none of this. 32 hole B, telephone lines.
আপোনালোকক ভিডিওটো আজি ইমানতে শেষ কৰিম। নেক্সট 35 লৈকে যিকেইটা কুৱেশ্যন বাকী থাকিল, মানে আপোনাৰ 33 পৰা 35 লৈকে সেইকেইটা কুৱেশ্যনৰ এনচাৰ যাতে আপোনালোকে কমেণ্টত দিয়ে যেন। কুৱেশ্যনবোৰ আকৌ জনাই দিছোঁ, 33, 34, 35। 33 হ'ল হোৱাট ইজ দ্য প্ৰডাক্ট অফ ডাটা প্ৰচেচিং, এ ডাটা, বি ইনফৰমেশ্যন, চি ছফ্টৱেৰ, এ কম্পিউটাৰ, নন অফ দিছ। এণ্ড 34 কুৱেশ্যনটো হৈছে এ চ'ৰ্চ প্ৰগ্ৰাম ইজ দ্য প্ৰগ্ৰাম ৰিটেন ইন উইচ লেংগুৱেজ, এ ইংলিছ, বি চিম্বলিক, চি হাই লেভেল, ডি মেচিন, এণ্ড নন অফ দিছ। এণ্ড 35 হৈছে টু বি ইনফৰমেশ্যন ডাটা মাষ্ট বি ফেকচুৱেল, ৰিলেভেণ্ট, নিউজ, অল অফ দি এবভ, নন অফ দিছ। 33, 34, 35 কুৱেশ্যনৰ এনচাৰবোৰ আপোনালোকে কমেণ্টত দিয়ে যেন। আশা কৰোঁ ভিডিঅ'টো ভাল লাগিল। ডেইলি এনেকুৱা ধৰণৰ আপডেট পাবৰ কাৰণে মোৰ এই চেনেলটো ছাবস্ক্রাইব কৰিবলৈ অনুগ্ৰহ কৰিলোঁ। যদি ভিডিঅ'টো ভাল লাগিছে লাইক, শ্বেয়াৰ আৰু ছাবস্ক্রাইব কৰে যেন। ধন্যবাদ, আজিলৈ ইমানে, জয় অসম।